Naimbag nga orasyo amin gagayam. Ti pakasaritaan nga intay kan biyag ita, kat manipod iti pagayam. Anag pailingad itinagan a Benny, nga iti agdama, kat aday jay New Zealand. Ngamsakbay nagagayam, palubusan da kami manpay amang ipatangatang iti sumagmamano akablaaw. Kablaawan tayo ti Derek family dita Lasam, Cagayan. Galera family dita Alba, Baggao, Cagayan. Ni Jonel Simato dita Santa Praxedes, Cagayan. Mateo can Fernandez family dita Piña, Jadi, Nueva Vizcaya. Ni Gretchen Lucas dita Taiwan. Ana Jean Gaho Imbat dita Singapore. Dajing Afante Lagayan dita Riyadh, Kingdom of Saudi Arabia, kan Presi Peneranda dita Jisan, Kingdom of Saudi Arabia. Tinangkablaaw kada kayo kat ni Mary Ann Paas. Kastamat da Catherine Tadeo, kan manang na dita Riyadh, Saudi Arabia, kan ni Deans Dibi dita Doha, Qatar. Naimbag nga oras kada kayo amin, kat agyaman kami iti suportayo. Intay nga rudan ituloy abasaan ti surat ni Benny. Dear Manang Emmy, awagan naklatan iti Benny, kat makaamukan no anya tinagan nga aramatem iti dadumapay a karakter ana ilanad iti surat ko. Basta saan kuma adagiti pudno anaganda. Adda kailyan a Pilipino a kasosyo ti amo nga agtagikwa iti bee farm a pagpapaayak ditoy New Zealand, Manang Emmy. Kat iso tinakaamwak iti YouTube channel yo a nagbalin matan aliwliwak kabayatan ti panagtrabaho. Iso a maaayatanak tunggal adabaro nga upload yo. Agtawanak itan iti 35 ngam baro akpaylaan. Kinapudno namanang napintas ti trabaho idi adda akpaylaan dita Pilipinas. Ngam kinay kayat kon tinagbalin at tauhan ditoy bee farm tanataltalina ay ti pakinakam ko ditoy. No apay ana ibagak daytoy, iso ti kayat ko nga isalaysay. Barang no makaibati akmat iti adal, kadagiti dumdumngag. Kablaawan ka, Benny. Dinayaw ni boss di design mo. Talaga nga minanalaing ka nga arkitek. Anya ka ni Minda. Agpadat ang arkitek dito'y pagpapaayan ta. Agpadat ta analaing. Ta saan tamot amahayar dito'y no parparaw pa ti trabaho ta. Agyaman nakitikas ta nga imbagam, Benny. Ngam aminado ak anapimpintas dagiti design mo, ngam siya. Sana pod no dayta. Nakatsamba ak lang ita. Inspirado ak ngamin. Talaga mo ta? Naggasat mo tanja inspirasyon mo? Talaga nagasat. Nang runa no, kaya tinakmat. Ay na, Benny, iti kasta agalad mo, maaglaangan di inspirasyon mo no di nakaayatan. Ha? Agasam, ititawan mo a 25, napintasan di trabahom di ti kumpanya nga ayan ta? Iso ang nagasat, ti bagbagam nga inspirasyon mo. Amom anak ko, nagasat ka, taapaman na nakaturpos ka, naala ka adagos iti kumpanya nga ayan mo ita. Ano ti mga ibagbagay ti kastananang? Nang runa dagiti kabatch ko. No labsen la teg sarita, mabalin kan amang bukal iti pamilyam. Tanay, malaksid anahustuan kan iti edad, adda pa yun natalgad at trabahom. Apay nanang, kaya't yun ti madaan itapo? Ayun anak ko. Ay nagmayatan nga, inod ako man apukok. Tapno maaywanak pa'y tanapigsaak pa'y. Ay, apay anagsen na ay kay tinaunag anak ko.
Malagip ko lang day di tatang, nanang. No si bibiyag pa'y day di tatang mo, sigurado ang maragsakan mo't day jay parakan ka. Nangruna kat si kalaangan tinabati iti podermi. Agpadan nga da pamilya ti dua nga inauna kakabsat mo. Kat day tati makagapo. No apay ang nagsaitak iti panagadal ko, nanang. Tadyak kahit ti may pada kadamanong kan manang, asanda nakalipas. Ti kayat ko, matunoy tara paapyo iti day di tatang, para kanya. Talaga nga awan, Benny. Uray anyan sa ti aramida. Talaga saan ang maguston dagiti adda iti ngato dagiti design ko. Ha? Ha? Kasano saan da magustuhan niya ibagbagam kat nagpintas mo dyan nakita ka design mo. Saan da magustuhan, iso nga in-reject da. Anya? Dahito tiyag pa iso. Iso ang maup-upay akon. Amkak nga iti mabiit. Ikatanda ko diti kumpanya. Gaputawan mo ti magustuhan da kadag iti aramidak a design. Ni, saan kang nagsaw iti kastaminda? Saan kang nagpanunot iti negatibo? Amo ka na lang ka. Isa pang nga asim. Ta saan ko maakomporme la di tanti pampanunutem? Minda, agid dantang nga gawid. Umuna akon, Benny. Tadapay pa pa na. Ha? Sige ha, inakon. Talaga analiday pa lang ni Minda. Gapo iti pan naka-reject dagiti design na. Ngayon kasapulan lang mapapintas pa'y basit. Tapno may mayat. Iso na lang takas lang. Maupo pa'y mata ni Minda. Sapay lang kung matasaan. Iso ti inspirasyon ko iti trabaho. Iso asapay lang kung matasaan ang maupay ni Minda iti trabaho mi. Malaksid ka ni nanang ko, ni Minda ti inspirasyon ko. Iso na palalo ti panaggagat ko iti trabaho, manang Emmy. Napintas kan na ni Minda, kat daytati nakakayawan ti riknak kan kuana. Saan mat nga amin a design ni Minda kat ma-reject? Ngam kaadwan ti pasukatan ti pagpapaayan mi, gaputa adda ti sumagmamanulaang met asaan da magustuhan. Tirigat naman ng saan ang maaklon ni Minda dayta kat iso ti pakaupayan na. Jakmat kayat nga agikat ni Minda iti pagpapaayan mi, ta isukat nga rod ti inspirasyon ko. Iso nga uray no mariknak alumikliklik kanyak, ikag kagumaakla taaya sidag ti bagik kan kuana. Minda, mabalin ka kada makasarita? Anyamin ti masapol mo, Benny. Kaya't ko lang maamuan. Apay alikliklikan naknutan. Ado lang tinaskan nga ramidak. Masapol nga ag-focusak. Tapno saanan ang ma-reject dagiti design nga ramidak. Kaya't mo asawan. Makasingakan ka, kasta ka di. Sikatin ang ibagay ti dayta. Sana siya. Ha? Sige, panawan kan dito eh. Oh. Talaga nagbaliwan kanyak ni Minda. Kaya't kadi asawon na itaasyak ti pabasulan na. Gapo iti mapaspasamak kan ko na. Ngampawan ti basol ko. Noam muna la kumakayat ko pa'y atulungan. Tapno saanin ang ma-reject da gitar aramidan na. Noam muna la kuma.
Ti agnagan ka di itiminda, ti pampanunutom kan paglidlidayam anak ko. Nanang, Iso, saan ka di? Jack ilibak nanang. Niminda ti makagapo, no apay analidayak. Apay, anak ko. Anya nga min tinapasamak. Kimayakay nga minan kanyak ni Minda nanang. Saan na nakasidi ang napasig kami itong galmay sa. Saan na nakasidi anaragsak ang makisarsarita kanyak. Benny, anak. Papasulan nak namin nanang. Kasla siyak ti makagapo. No apay anareject dagiti design na iti kalabas. Panagrik na katimbilang na ko nakakompetensya na. Saan ka takatrabaho? Anak, iti biag ti tao. Talaga adumtang dagiti gondaway a masubok ti kinatibker mo. Kang runaan na, masubok ti pamatim iti namarswa. Nanang, Kasta ti mapaspasamak ken ka ita. Iso atim akunak, masapol nga agbalin ka natibker. Di ka pa idagal anak ko. Agtalek ka iti namarswa. Panagkunam ka di kat si kalaang tinalaing Benny. ha? Kasla pilit nga agtultulid ti biag ti tao. Saan nga iti amin akan ito kat adda ka iti ngato. Ne, Minda. Apay ka di akastamotan ti panagsasaom kanyak. Anya ti mapaspasamak kan ka. Saan ka nga ginsisingpat? Amokmat ka. Maragsakan ka. Gapot a pasig adagiti design mo ti kayak ti pagpapaayan ta. Ha? Ngam kasi timbagakon. Ti biag ti tao kat kasla pilid nga agtultulid. Saan nga iti amin akan ito kat adda kay ti ngato. Um, Dumtang matlaang ti gundaway. Asikanto ti adda iti baba. Tandaanam day ta. Ta. Nabagas na dyan yung imbaga ni Minda. Apay akas jay ti insawang na kanyak. Apay nga takas to eh. Sabali ti panangkita kanyak dagiti katrabaho ka. Kaslakit din at dati inaramid ko amadi kadakwada. Makaikawa ti kastoy. Hapay nga tan. Anya nga tati mapaspasamak. Anya tinaaramid ko. Takas lakit din adda nadagsan abasol ko kadakwada. Kumusta, Mr. Architect? Ha? Ni, Minda. Anya ka diti mapaspasamak. Ken, apay akas tati awag mo kanyak. Isumat lagayam ang napipintas dagiti designs mo. Ta saan mo matgayam ako kwa. Ha? Ni, anya ka din day tang ibagbagam. Di ka nagindidiam mo. Orayam laangan akasarita na kati board. Kanti mismo nga akin kukwa iti pagpapaayan tayo. Anya? Jack pulos ni Namnama ang mapasamak timay sa apagtang ang nakaibaba inak iti husto, manang Emmy. At dadaduma a design ang nailaok ka dagiti design nga insubmit ko, nga umargi iti design ti kumpanya akakompetensya ti pagpapayak. Ket sigon iti management, may saak kano akapikat. Amuklatan nga danang dadaal kanyak, ngam uray kasano ti palawag ko, saan adimngeg ti kumpanya a pagpapaayak.
iti ababa sarita manang Emmy, naikatak iti trabaho, ket tinangato nga arapaap ko, kalaat anagswek. Jak idin kaya ti agpakita iti uray asino, manang. Kayat mo asawan, agpupukalatan diti balay kasta ka di. Tanya ti kayat yun, nanang. Rumwarak. Tapno pagsasaritaan dak dagiti kalugaran tayo no makita dak. Benny, anak ko. Awanan ti rupak, nanang. Nadadal ako na namin pinsan. Kapoy ti ba nagadyak mo't inaramid Apolos. Saan mabalin nga imamagdakalatan, anak ko? Masapol apanak na kamtibagim. No talaga adi mo inaramid ti kasjay. Anya ko matirumbang apagbainam. Nanang, Agaplay kay ti sabali akumpanya. panagkunayo ka di. Katadapay mangawat kanyak, nanang. Sigurado ang nagdinamagan iti daduma akumpanya ti may papan kanyak. Isodyak laki din makastrak iti sabali apagtrabahuan. Saan ka ngamin amapukawan iti namnama, anak ko? Kas iti nakunakon, agbalin ka natibkar. Saan ka nga umibat iti namarswa? You're listening to a podcast by Bagnet Sound. If you're enjoying it, don't forget to like and share. The community link is pinned below. Join us and stay connected. Enjoy the show and relax. Masya nakitiburid kumanong. Nakakaasin. Saan arumrumuar? Nakapupuklatan dito'y balay. Anyan ngagpay sudarami ti padatao. Anya ti aramidak manong. Diyak kaya ta madadaal amamin pinsan. Tinapintas apan irigan ni Benny iti biyag. Tinasaya at adik kasarita. Tamagam no kayat na ti umay dito New Zealand. Barang may waksin na tinapasamag kankwana no umay dito. Ne, huwan nga agpay sumanong. Ibagam tutulungan ka makaumay dito eh. Kasaritam anay ba? Sige manong, aramidak na ita. Anya ko mataramidak ijay, nanang. Agaliwaksay ka, anak ko. Kuna ni uncle mo, nga iso ti makaamukan ka. Tulungan na ka makapan ijay. Anak, ubing ka pay. Adupay ti oportunidad a sumangbay ka. Saan mabalin nga agpupukalatan diti balay? No na itublak ka, masaapol abumangon ka, anak ko. Nanang, Pangaasim, Benny. Umanugot ka iti jaya di uncle mo. Barang makaaliwak sa ikay di pagilyan nga ayan na. sige, nanang. Patgak ti kayat ni uncle. Kumusta ka ditan, nanang? Okay, yak dito anak ko. Kanayon da kasarong karandaman ng kinmanong mo. Wasaray tinuminggo da pa'y nga umay dito. Kakuyog da dagiti kakaanakam. Nasayat nga rin no kasta, nanang. Tapno saan ka may kawa? Tani, agmay may sakalangan di tabalay. Ay na, saan abale? Tapasaray, adda ka anakam amaturog dito. Sika nga, Bene. Kumusta ti trabahom dita? Ay na, nanang. Agin enjoyak dito'y bee farm. Sakit na sing padagiti amok. Nang runa di kasosyo na Pilipino. No kasta, at
da amom a Pilipino. Wala nang. Iso saan da kapag danagan ditoy. Kat di ka agdanag. Agbakasyon na kapama na sumayaton ti amin. No awanin ti pandemya. Iti lasod ti agsangapulo atawan akaadak ditoy New Zealand, ininot nga intanam ko kanilipat tinapasamak manang Emmy. Awan man pakainaigan na iti kina-arkitek ko ti trabahok ita ditoy, naragsakak, nang runak at matultulungak dagiti kaanakak. No asino man tinang traidor idi kanyak iti trabahok, kararaga kon, iso anapakawan ko matan. Kat ti focus ko ita, iso ti bagi ken ti pamilyak. Daytoy ti pakasaritaak. Toy pagayam mo, Benny. Pagayam a Benny, agyamanaken ka iti panangibinglay mo iti padas mo. Pudno unay ati kayo no namsek iti bunga, barsaken ti dadduma. Pagsasauday ta a maiyarig unay iti pudno abiyag, ati kayat na asawan, dinadael da ka, gapo iti dakes nga apal. Ngam gapo ta saan ka nga imibot iti Diyos, ken iti tulong dagiti mangipatpatagkan ka, nakabangon ka, iso anaragsak kaitan. Sapay lakuma taagtultuloy daytan, pagayam ko. Alakastan, kat agyamanak, iti panangibinglay mo iti padas mo, dito'y programa tayo. Dagiti tugon, iti dana, tibiyag. Intun mapunas dito'y lagi dagiti naglabas asam kan panubong liday ken ragsak isudat ng maris kadagiti tugon iti danal tibiyag. Naimbag nga orasyo amin gagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikan biag ita, kat manipod iti pagayam tayo ani Lena, nga iti agdama, kat adda ijay Kingdom of Saudi Arabia. Ngamsakbay nakakabsat, palubusan da kami manpay amang ipatangatang kadagiti kablaaw. Makablaawan ti Dionisio family, ken Kulubong family dita San Mateo Isabela, Galiebo family ken Lucina family dita Solana Cagayan, ti De La Cruz family, Piano family ken Concordia family dita Cagayan Valley. Ti kablaaw ket naggapu ken ni Maricel Concordia nga adda ita dita Riyadh, Kingdom of Saudi Arabia. Makablaawan metlaeng Daraven Torado, Nanay Mila Bitamog, Tatay Boyet Bitamog, ken Hazen Faith Bitamog. Ti kablaaw ket nagapu ken ni Jemerfa Torado nga adda ita dita Taiwan. Makablaawan pa ni pagayam a Geraldine Larocco dita Hong Kong, ni Ruby Bruno dita Doha, Qatar, ken ni pagayam Kervin Kurt Matundan dita Oman. Naimbag nga oras kada kayo amin. Ituloy tayo nga rod abasaan ti surat ni pagayam Alena. Dear Manang Emmy, pudno apalayaw ko ti Lena nga inlanad ko iti surat ko, ngam binaliwa kon tinagan ti asawak.
iti agdama kat addaak ditoy Kingdom of Saudi Arabia. Nagbalin aliw-liwak ti agdengeg kadagiti drama ditoy channel yo. Kat nabuyak pa ti daduma a videos ana upload ditoy. Saan la aliw-liwa ti maipapaayo babaan kadagiti drama? No di kat naayat kayo pa'y at tumulong kadagiti agkasapulan, kan dagiti addaan iti sakit, kastamoten kadagiti agday dialysis. Gapo iti dayta, ingkaddan ko nga rod nga ipatulod mo ti padas ko, tapno may drama kumamat dito'y nanumo at channel yo. Napasamak daytoy, idi sa anak paylaeng anag-abroad, Manang Emmy. Apay nga taka na yun, sakit to nga 20 patong ko, bakit? Sapay iraman na tintero abukot ko. Ha? Ni, apay nga ilakay? Ang mga no na ipakpak mo at kabayatan ti panagtrab-trabahom iti construction. Saan, bakit? Iso na lang ta nagbagkat kami ti Hollow Blocks. Taman manu kami mat ngamin na tao ni Foreman. Ay na, naktangan lakit di daytan lakay. Kasta nga ta? Sigurado aday ta ti makagapo, Gino. Narigat ti agbagkat ko namsa. Ay, ti pampanunutag. Uray di saan kami pa mata nagbagbagkat. Marikrik na akong dayto, Elena. Iso ti mang parigat kanya kiti pa nagtrabahok. Noonyat ko nam, ipa-check up talaangan lakay. Ay sus, gastos lang dayta bakit? Inanaklangin. Wano ipailot kung to nawan ti trabaho, tapno makaginawa. Naisagana kon ti balon mo lakay. Inlasin ko ti si daam itiin na poy. Tamangan kat no mabangles no paglaukak. Ay, Lena, bakit? Ikaman iti soy ti inapoy ko tapno adaraman na. Anya, kayat mo asawan, ilabay ko itiin na poy ti soy? Saan mo nga ilabay? Bakit? Taado launay no ilabay mo kit din ti soy ti inapoy ko. Taktakam lang tapno adaraman na. Kanayon kalata na kasta Gino, nausam kay ti soy. Amin na ka na, masapol nga dasoy na. Maditi managapgad lakay. Pagpaimas lay ti panangan, bakit? Alakit din. Ganun gayam. Ikanak man iti kwartam, tanayang baglang igatang ko iti soft drinks into agmerienda kami di construction. Adamat yung pabalon ko kan kaada ng mga inumam. Si kamot. Alangan mo't asyak to lang ti agdandanom into agmimerienda kami. Naka-soft drinks to amin dagiti kakadwak nagtrab-trabaho. Kalpasan na. Danom lang ti inumag. Madimot Alena. Kansyawan dagiti kakadwak no ko Alawanan. Mabit lang nga rod, tainak mangala iti kwarta nga itod ko kan ka. Arak manunday ta sangsangwam Gino. Minalum kan nga aginom. Pangikat ko lang mo't iti bannog ko aga po itagmalmalum pa nag-construction ko, Lena. Sana bali, tas nga buti lang mo't. Sa bagay mo't ket di ngam minalum mo't nga minon. Di na ka di pagnanagan. Pangpaimas lang amangan kan maturog da ito bakit. Kanjak marik na ti sakit ti bukot ko. Kaniti nga 20 patong ko nung nakasyatak. Ay gayam. Yalanak man pa iti soft drink si Jerep, tawanan chaser ko. May sapay dayta. Naglaing ka nga ag soft drinks. Inton kwan, ag UTI ka. Sapay chichirya manon dayta pulpulutanam. O nailakit din dayta sermon mo ay Alena. Ingkatangak iti chichirya ta anak ta. Iso ani na yunak mo ta na. Tapno adamot sarasaram samak bayat na gininumak. Alam na, yalaan na ko niti soft drinks, bakit? Ato yan ti balon mo. Inikakon iti soy ti inapoy mo, tay sumat ti kayat mo. Agyaman na Lena. Wan gayam bakit? Agsuldo kami numalam. Agpalingkiak ka din, wan no si kanton. Tayawat kung tulaking ka ti suldo kon. Numasapar mo ti agpalengke, si kanti dumagas, ta mga noda kayat mo agatangan na si daan. Tainton bigatak tupay lang ang makitsenda no bilang laang.
Kuha bakit? At dapay mo tain marinate ko a karni di tarep. Dahil tupay lang ti si daan tayo, ano kayat mo? Ipritom to lang ngayon. Si Kaman, nubigatak to lang arudan ang makitsenda. Uwan bakit? Ta sigurado na banugak to no malam. Ang mga no masadutak to na makitsenda. Ala nga arudan, ala amon ti balon mo. Kan Ay, daytoy di ako danom. nagbalon iti danom bakit? Gumatang aktulangan iti soft drinks si J-Store ita si dagti construction. Napipi ati soft drinks nga inumag, tanalamis. Pangikat iti bannog, Lena. Kasjay ti inaldaw nga aramid ni Gino nga asawak manang Emmy. Awan laket soft drinks ti sangsangon na. Malaksid analisem kadagiti junk foods, saan amangan no awan ti soy sauce apag sausawan na. Wenno saan, ilaok na itiin na poy na. No labsan nga rod ti agsarita, igupen na pay ti soy no kumaro. Iso akanayon abagbagaak no kwa. Uray no aginom, soft drinks lata ti laok ti inuman na. Manmano a makitak nga uminom iti danom. Agingga akimaro ti rikrik naan na asakit, iti ngatuan ti patong na, anagramaram iti intero abukot na. Ay, anay ko. Ay, napoya. Talaga nagsakit. Anay ko. Anya aya tinasakit kan ka, Gino. Uray ka lagtiritiran itinakaro ang sakit ang marikrik nam. Dahito yung bukot ko. Dahito yung bakrang ko. Itingatun ti patong ko. Bakit? Anay. Lakay, agpa-check up ka ngaminan. Kalkalapay ni bagbagakkan ka dayta. Ngam dinak mo't ngamin ipangtangag. Ang mga noon niya daytan. Makapadanag ti kasta alangam no dumikar ti sakit amarikrik nam. Saanan, Lena? Ipailot ko anin. Tama nga no epekto la dahito ti panag-construction ko. Sigurado ka. Siyak ti madanagan iti kasta mapaspasamakan ka. Saanan ko nakmet. Mapukaw tumot lang dahito asa kita marikrik nak bakit. Inanak lang dahito eh. Apay nga taan nalabutab ti isbuk, Lena. Ha? Anya nalabutab nga ibagbagam? Dahito nga kasla adda bulana. Sakit kasla kla sarsaripitan. Anya? Dahito tagpay so bakit. Makarik na akpay kit din ay ti sakit na umisbuwak. Panagrik-nakit na pumpun no ti pantog kong saggabasit mo't na umisbuwak. Ay sus, sa bali daytan Gino. Masapol nga agpa-check up kan. Ang mga no konektado pay kit din dayta iti marikrik na masakit no kwa. Pangaasim, siya kumamot ti masurot ita. Masapol nga agpa-check up kan tapno maamuan tanoan niya dayta. Tatang. Nay, papayan Lena. Anat mapaspasamak kan ka anak ka. Papay ngayong sangsangit ka nga imbay dito'y balay. Anak, agsao ka. Anat mapaspasamak kunak mahit. Papay akas tatijar mo nga imbay ditaw. Anat tinapasamak. Ni Gino, tatang. Ni Gino. Nay, papay di asawam. Anat tinapasamak ka ni Ginaw. Ada na dagsan na sakit ti asawak, tatang. Anya? Ay, Diyos ko. Papayan. Anat napasamak. Anat sakit ni Ginaw. CKD, tatang. Ah, Chronic kidney disease. Stage 5. Diyos ko. Tirigat na. Saanan akabalan ti agas.
Masapol nga ag dialysis ang ti asawa ka. Saan nga ta nagbindot lang ti doktor anang taming kankwana? Apay no ipa-check up mo iti sa bala, doktor. Talo a doktor nga eksperto, hindi kasta sakit tinang kumpirma tatang. Iso nga imposible ang nagbindot na lang. Imposible. Diyak kahit nag-dialysis, Lena. Isupay dahil agastos na. Gino, masapol nga ag-dialysis ka. Kasta ti ko na dagiti doktor anang tamingkan ka. Pangasim ko ma. Saan ko maanatangkan ti ulom? Masapol nga agtungpal ka kadagiti eksperto anang tamingkan ka. Damagak man kan ka, Gino. Ipatpatag na kami ka di iti anak ta. Ha? Mabalin ka di nga aramidam na ito'y para ka na kami iti anak ta. Agpa-dialysis ka. Yung pampanunutok ti gastos, bakit? Marigatan tayo iti mamitlo adara sa panagpa-dialysis ko iti makalawas. Anya lang ti paggastos tayo. Numapan amin ang kanya kabirok ta. Mama, di ka mabailan ta day ta, Gino. Basta aramidam ko madaytoy para ka na kami iti anak ta. Agpakpakaasyakan ka. Agpa-dialysis ka, Gino. Ititawan ni Gino at 30 nang rugin nga agpa-dialysis manang Emmy. Saan nga minan ang maala iti agas ti CKD wano chronic kidney disease ang nagbalin a sakit na. Mariknak ti rigat ti asawa, gapo iti gastos. Iso at imulungak anang gad. Ngam gapo ta maiparitan ka ni Gino ti agtrabaho iti nadagsen, kimmisangan ti birok na. Banag anakarkaro anangay ayan na iti bagina. Agarup innem atawanan ti kasjay akasasaad mi, idi napasamak ti kastoy. Kuston, jakon kayat. Ha? Anya adimon kayat, Gino? Anya ti kayat mo asawan? Talaga, jakon kayat tag-dialysis. Isardan kon. Anya? Amom ka dino anya ti ibagbagam, Gino? Amom ka dino anya ti posible ang mapasamakan ka no isardan mo ti ag-dialysis? Amok! Saanan anas ka ni ibagam day talena? No matayak, di matayak! Anya? Naglakan ti pa nang ibagam iti kasta, Gino. No matay ka? Matay kan kastalatan? Kat, da kami iti anak ta. Kasano kaminton? Panawan na kami latan kasta kadi. Lena. Makikita mo't no kasano ti sakripisyo mi saan kadi. Imposible adi mo marikna no kasano ti panagsakripisyo mi. No kasano ti panangipatagmikan ka. No kasano ti panagkarkararag mi tapno maikan ka iti kira damang laban iti sakit mo. Amo ka marigrigatan ka, Gino. Nampangaasim ta panunutam kumamot ti rigat mi. Di mi kaya tamapukaw ka kada kami. Isa pangasim. Tulungam ko mating magim. Saan ka kumabasta sumukulatan? Panunutan na kami kumamot nga agina. Anya nga, Elena. Kumusta dya asawam? Nagdakalan ti kimutungan na tatang. Ay, Lena, anak. Tilangan pagyamyamanak iti Diyos. Mariknak alumablaban latta. Iso na lang tadyak amo no aginggat kaano. Ay,
unayin. Anyan tada kayo pa iti nakapasar iti kastapan nobok anak ko. Tatang, kas iti sigod, umayak ko mamanan agki daw iti tulong kada kayo. Anak, pamilya anak, na kami kadag iti kakabsat mo. Sidadaan kami amang tulong kada kayo kan ni Gino. Pasensya kayon, tatang. Mabainak mat nga agkamang kada katugangak. Amuda ka din ti kasasaad ni Gino. Wan, tatang, amuda, imbagami kadakwada. Iso na lang tadyak kayat timang namnama nga daited da. Tano mapaayak, sigurado ang madagdagan laang ti imimpen iti barukong ko. Kumusta kan, anak ko? Kastoy nanang, indalit na kunti sakit akimpat kanyak. Gino, anak. Pasensya kayo na, tawan ni Lena. Napananggad. Tila ang anak mi di kadwak dito'y balay. Wan, ti apukok tin ang sabat kanyak itay napasungadan, nak. Ay na, nagnakam ti anak yu kan ni Lena. Nakasingsingpot. Da kayo ngay nanang. Kumusta kayo man? Di na kami pagdanagan. Amin dagiti kakabsat mo, nasaya at da. Iso nga'y mayak, taad dati. Nanang, mabalin ka di, ati asawak lang ang di pangyawatan niyo iti tulong. Ha? Pangasim, nanang. Orayim ni Lena, daiso ti kasaritam. Pangaasim. You're listening to a podcast by Bagnet Sound. If you're enjoying it, don't forget to like and share. The community link is pinned below. Join us and stay connected. Enjoy the show and relax. Lena, talaga napanog akon. Gino, Amok, asa narumbang, asumukwak. Ngam, naaklon kon, bakit? anya ti kayat mo asawan. Kaya't ko pa iti lumaban. Parang kada kayong agina. Ngam, mariknak, asaanan akabaalan ti bagig. Mariknak, adim tangan, tinaituding, agasat ko. Pangaasim, Gino. Saan ka kumamot ng agsao iti kasta? Kaya't kulang, tiagpalin, anaputuntukan ka, Lena. Diyak, kaya't ngailimad, noon niya di, marikrik-nak. Naman, di ka agdanak. Takas, itinakonak. Nakasagana ako na. Pagawanan na. No, di ka na matulungan. Amang padakal, iti anak ta. Pagkawanan na. No, nagbalinak, anasabrakan ka. Ididamdam mo, anaduktalan dati sakit ko. Pagkawanak, noon, yaman, tinagkurangak. Ngam, kaya't ko, lagi pa ma. Ay, ayat ka unay. Ipat at kayo. Ito anak
Pot, pot, kayo. Gina! Gina! Diyos ko! Nagsalungay-ngayan ni Gino. Awa ng tiyasawa. Ginana ka nga rodan, Gino. Wen, di kag tanak. Uray nagmay saag. Ika gumaaga padakalan tiyanak. Agsalo kag akparakan ko na. Amin na plano ta para iti masakbayan. Ika gumaagaragpat. Ang ginanakan, ayat ko. Taon 2016, idinatay day di asawak. Inam atawan ang nagdialysis, kan nakigubal day di Gino, iti CKD manang Emmy. Nakitak tirigat day di asawak, ngam awan apulos tinaramidak, gaputa idinaduktalan mi ti sakit na, stage 5 idin. Nasakit ti mapukawan iti ipatpatag, nga masapul nga agbalinak anatibkar para iti anak ko. Ti karik iti day di Gino ti makagapo, iso ang nagabrodak manang. Kat maragsakanak amang ibaga, nga ininot ang matuntunoy ko ti arapaap mi, para iti masakbayan ti anak mi. Idinabuyak iti channel yo ti panangtulong yo kadagiti agday dialysis, nainggan nyo ak anang ipatulod iti pakasaritaan mi iti day di Gino, tabarang makaibati iti adal kadagiti dumdumeg. Agyaman ak unay, to'y pagayam mo, Lena. Pagayam a Lena, agyaman kami matkan ka. No maminsan, lifestyle ti pakaalaan ti tao iti nakaro a sakit, kas iti day di Gino, ngam iti panakigubal yu iti CKD, nakarkaro a napanagnakan nyo, nga ipatpatagyo ti tunggal maysa. Kan kayat kumat nga alaan day ti agundaway, amang ilawlawag pagayam ko. Ti barya mo para sa dialysis ko, kat proyekto ti tambalan bayanihan, kat karaman kami laang kadagiti instrumento, tapno maidanon ti tulong kadagiti agkasapulan, ang naggapo kadagiti naayat at tumulong. Iso akablaawan tayumat ni Blind Gardener, Ma'am Ruby, ni Ma'am Donna, kan ti si Bubukal Agan family. Ni Cynthia Madrid, Maki Valles Malinaw, Sherlyn Ginyang Pelila, Gina Mercado, Doktora Purificacion Karame, kan aminen at tumultulong iti daytoy a proyekto, kang runaan kada Edong Karta, kan Manong Jimmy Lozano. Alakastan pagayam ko, kat agyamanak iti panangibinglay mo iti padas mo, iti programa tayo.
dagiti tuko, iti dana, ti biyag. Intun mapunas dito'y lagi dagiti naglabas asam kan panubong ligay ken ragsak isudat ng Paris kadagiti tugo iti danal tibiyag